Ganol mis Ionawr, ac mae uned 5 wedi dod â Meical Owen mas i'r oer ni er mwyn dechrau paratoi ar gyfer sialens enfawr. Ymhen wythnos, fe fydd yn hedfan draw i Slofenia i gystadlu mewn ras broga 25 metr ym Mhencampwriaethau Nofio Gaeafol y Byd, sy'n golygu nofio mewn dŵr rhynllid, tu fas, yn y Gaeaf. Dwi'n nerfus. Dwi'n gobe i ddisgwyl fod yn onest, chwaith. Dwi wedi derbyn dipyn o sialensau gan uned 5, ond rhaid i mi ddweud, hon ydy'r un anodda eto. Dwi ddim yn glam o gwbl. Dwi'n mae heddiw yma yn parc padarn wrth droed y wyddfa. Lle dwi'n mynd i wneud rhywbeth swn i byth yn wneud yn y tywydd yma fel arfer. Ar hyn o bryd, tua 4 gradd Celsius yn unig uwch ben y rewbwynt i'w tymeryd dŵr llyn padarn. Ac yma i roi Meical ar ben ffordd, mae Dilwyn Jones o gwmni awyr agored Mentro Môr a Mynydd. Dwi'n sy'n Dilwyn, chdi sy'n edrych ar ôl i heddiw yma, da, a ti'n mynd i tre cael fi mewn yn fanna, dweud? Ond dwi'n dweud, pwrpas hyd, dwi'n dweud, Meical. Da ni'n neud o'n raddol bach, cael ti arfer efo dŵr, tymhera dŵr, a gweld sy'n pethau mynd. Pan bod o'n bwysig yn mynd i mewn yn raddol? Sioc sa fo'r corff. Sioc i'r menyn os di dŵr yn mynd i mewn drwy'r trwyn, neu trafiad calon os yw'r sioc. So ydy o'n wir am trafiad calon? Yn di, os ei di fatha yn yn alws instant submersion, lle ti'n mynd o dan dŵr syth bin, ydy'r goblin y sioc dy gorff di. Dy gorff di wedi arfer efo fo. Be di'r cama cyntas gen i'n ei wneud? Oce, cyn i ddim mynd i mewn i dŵr, da ni angen cnesu chdi fyny a distritio di off. Daw llawer o beryglon fel sioc a hypothermia ynglwm â'r sialens, a gyda thymheredd yr air yn nes at -4°C, mae'n hanfodol fod Meical yn cadw'r gwaed i bwmpio er mwyn cynnal thymheredd craidd y corff. Hynny, Jack. Hynny, wedi cynnesu fyny. Mae Dilwyn yn gwisgo siwt sych o dan i ddillad sy'n golygu nad yw'n teimlo'r oer ni o gwbl. A gan mai dyma'r tro cyntaf i Meical brofi dŵr mor oer, mae Dil am iddo wisgo siwt wlyb neu wetsuit. Er fod yna haen ychwanegol am ei gorff, nid yw'n rhwystro'r dŵr rhag i'w lychu, ac mae ymateb yn awgrym o'r mynydd sydd o'i flaen. Ni fydd ganddo foethusrwydd siwt yn y Bencampwriaeth, ond byddai hyd yn oed y nofiwr gaeafol caletaf yn cynghori Meical i ddechrau cynefino'n raddol yn yr haf, ac hynny mewn dŵr 15°C neu uwch. O, dwi'n teimlo am yma. Nes i fynd i mewn yn iawn, wel, o'n lot o sgrechian. Ac o'n i'n oeri yn instant, ac o'n i'n gweld yn mynd o wan. Sorry, mi ddod o'na. Doth o ddast i chwarae teg. Dwi'n fel trwy'n tro gyntaf i roed i fod yn dŵr oer. A da sortio'r nadlu allai ei sydio un o'n beth da. Ac oedd o'n mewn control, really. Just cais i fyny eto, ie. Dwi'n gobeithio mewn tua awr fydd o'n yn y trwnc sy'n mynd rael boed. Dyma'r gaeaf oeraf i daro Cymru ers dros 10 mlynedd ar hugen, felly cyn mentro ni siort, mae'n rhaid pasio prawf meddygol. Mae'r perig mwyau yw iddo fo oeri yn y dŵr, a wedi mynd fewn o hypothermia lle mae'r corff yn slofi lawr a fydwch chi fod yn sal iawn a marw. Mae'n gweld i fi, mae ma pobl wedi bod yn ddeitho fo wedi cael effaith fawr yn y fo. Mae'n enn hollol amlwg. A dwi am drio heddiw fynd â fo i rwla positif lle yn ei ben o, mi wedi ddo wneud hyn. Dyma un gamp sy'n gofyn am gryfder arbennig iawn, yn gorfforol ac yn feddyliol. Gyno fwy o ffydd o'n fwy o hyder, be mae'n mynd i'n neud. Mae angen mynd i'n dŵr eto, ac eto, ac eto. Os na fydd Meical yn llwyddo i nofio yn ei drwnc heddiw, bydd cynlluniau gweddill yr wythnos ar chwal gan gynnwys y gystadleuaeth fawr yn Slofenia. Mae'n rhaid i... Oedd y cerrig. Okay. A mae'r cerrig yn brifo fyd. So falle... Mae'n symud yn rhaid. Mae'n awstrom ato, dwi'n di mewn, yn dad y ben glinia, a mae'n tysydyn o'n y saff, o'n i mewn yn eidio. Dwi'n mwyn gwybod. Mae'r broses o galedu yn erbyn dŵr oer yn un hirfaith sy'n gallu cymeryd blynyddoedd, a dyna pham mae'n cael effaith mor boenus ar drad Meical. Ond mae llyn bled Slofenia yng nghanol yr Alpau, ble mae'r dŵr yn oerach fyth. Mae unrhyw gwymp yng ngwres y corff yn peri'r hypothalamus adweithio. Dyma'r chwarae'n fechan sensitif yn yr ymennydd sy'n gweithio fel thermostat ac sy'n rheoli nodweddion fel cryndod a chwys. Aros yn y lle yna, aros yn y lle yna, aros yn y lle yna, aros yna. Come on, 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 come on,
Yn anusgwyl, mae ymdrech Meical yn wych, ond gan nad yw'n gwisgo fawr ddim bellach, y perygl yw fod yr oer ni yn effeithio organau pwysicaf i gorff yn gyflymach fyth. Efallai fod tymheredd y llyn tua 7 gradd Celsius yn uwch nag yw i tu fas, ond mae dŵr yn hebrwng gwres o'r corff tua 25 gwaith yn gynt nag y mae aer. Mae Dilwyn wedi galw Meical mas o'r llyn cyn i arwyddion hypothermia ddod yn amlygach. Dwi'n gwneud eto ag yma. Dwi'n gwneud teimlo'n byd. Dwi'n mynd mos o'n ei wneud i fod yn onest. Ond mae wedi profi fi ro. Y mwy pwysig mae wedi profi i hi yn byddo'n neud o. Di wneud mwy na o'n ei ddisgwyl, ond i'n teimlo'n wetson sy'n wedi'i wneud. Ie, ie. Dwi'n mynd pethau i ddiadau hynny a meddwl beth ti'n wneud heddiw. Ie. Eitha feddwl lot fwy i chdi neu staf yma wan. Neu. Dwi'n mynd i feddwl. Yn amlwg, nid yw Meical yn rhy hoff o ddŵr oer, ond mae e'n nofio'r cryf, a dyna pham mae e wedi derbyn sialens mor galed. Mae'r wythnos sydd o'i flaen yn bownd o ddweud llawer am ei gymeriad. Gall Meical nofio 25 metr fel broga o dan 20 eiliad, amser cystadleuol, ond gan fod dŵr pwll arferol yn tua 29 gradd Celsius, mae'r gwymp i dymheredd llyn rhewlifol o fewn ychydig ddyddiau yn eithafol a dweud y lleia. Nes i ddim mwynhau o. Dwi ddim ar hyn o bryd yn teimlo fath o wneud gystadleuaeth mae gwbl oedd yn afiach, oedd ddod o hewi ac tybo perch i Dilwyn oedd yn treu gorau efo fi ond o'n i jyst ddim eisiau bod yn heddi yma. Dwi'n mynd gofyn jyst yn gallu efo efo dŵr o gwbl eto, ond dwi'n fawlt, ia. Tro nesa. Dwi'n mynd i'n cael chi'n hen. Mae'n rhi o, ia. Sorry, I'm with you.